Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku nate dawuh, man nasiya as-sholata alayya khati'a tariqal jannah. Barang siapa yang sudah melupakan untuk bersolawat kepadaku, maka jalan menuju surganya telah keliru. Keulang malih, sapa wonge sing wis nglalekno sholawat dhateng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, terus Kanjeng Nabi khati'a tariqal jannah, keliru oleh njukuk dalan swarga. Cara dalan swarga niku munggah, lah piyambak iku niku mriko kira-kira ketemu mboten swargane? Mboten. Lho kok sampai samono? Nggih, sebab ternyata maca sholawat niku perintahe Gusti Allah langsung dateng tiyang mukmin. Ya napa? Ya ayyuhalladzina amanu shollu alaihi wasallimu taslim. He wong sing padha iman kabeh, sholawat lan salamu marang Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nek kula kali panjenengan salat terus gak maca sholawat waktu tahiyat sah napa mboten? Mboten sah. Wajib sampai sholawat datang Kanjeng Nabi niku dilebokaken datang sholat 5 waktu, bahkan sholat sunnah. Lek orang maca sholawat datang Kanjeng Nabi waktu tahiyat akhir, moko gak sah sholate. Masya Allah. Jadi sholawat niku mboten main-main. Terus sholawat datang Kanjeng Nabi niki mboten cuman saged dirasakno benjing wonten akhirat mawon, saged dirasakno nalika niku kula kali panjenengan wonten donya. Barokah sholawat niku saged kita rasakaken nalika benjing wonten ing alam kubur. Barokah sholawat niki saged dirasakno nalikane wonten ing mahsyar. Kula tak cerita wonten ing setunggal hadis Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niki dipun parani kalian sahabat ingkang paring asma sahabat Ubay bin Ka'ab. Sahabat Ubay bin Ka'ab niki matur dateng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, inni uksiru as-sholata alaik. Wahai Kanjeng Nabi, kula niki kepingin ngadah-ngadahno ndonga dhateng Allah Subhanahu wa taala. Inni uksiru as-sholata. Kula niki kepingin sanget ndonga sing kuwathah dhateng Allah Subhanahu wa taala. Tapi waktu kula ndonga niki seberapa ukurannya sholawat saya kepada panjenengan? Jawab Kanjeng Nabi, masyita, sakarepmu wahai Ubay. Ar-rubu' ya Rasulullah, apakah 1/4 dari doaku itu isinya sholawat kepadamu? Masyita, terserah, gak apa-apa. Fa in zita fa wa khairun laka, tapi lek kok tambahi maneh yo tambah apik. Anisfu ya Rasulullah, separuh ya napa ya Rasulullah? Separuh dari doa saya itu isinya sholawat kepadamu. Terus Kanjeng Nabi pancet, masyita fa in zitta fa khairun laka, terserah gak apa-apa, tapi lek kok tambahi maneh moko tambah luwih apik maneh. As-sulusain ya Rasulullah, 2/3 bagaimana wahai Rasulullah? Masyita, tetep. Terus Kanjeng Nabi, terserah gak apa-apa, tapi lek kok tambahi maneh yo tambah apik maneh. Napa janjange sahabat Ubay? Lek wonten ya Rasulullah, aj'alu laka as-sholata kullaha. Lek wonten donga kula dhateng Allah niku isine sholawat dhateng panjenengan 100%.
Dadi dungane sahabat Ubay nang Gusti Allah niku isine mung sholawat tok dhateng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Napa sanjang Kanjeng Nabi? Idan yukfahamuka wa yughfaru laka dzam. Lek ngono sahabat Ubay, susahmu, gelisahmu, perasaan sedihmu bakal dicabut ambek Allah Subhanahu wa taala, bakal diilangi ambek Allah Subhanahu wa taala. Berarti lek susahe, gelisahe, galaune niki diilangi ambek Gusti Allah, berarti perasaan gembira yang ada. Dan tidak hanya itu, Kanjeng Nabi dawuh malih wa yughfaru laka dzambuk. Terus dosa-dosamu ya disepuro ambek Allah Subhanahu wa taala. Masya Allah. Berarti terus para ulama sholawat niku donga tingkat tinggi. Sholawat adalah doa tingkat tinggi. Lah kok ngoten? Padha ambek istighfar, iso ngelebur dosa, iso ndadekno dosa di sepuro. Terus iso ndadekno susah-susah kita itu diangkat ambek Allah Subhanahu wa taala. Terus iso hajat-hajat kita dikabulno ambek Gusti Allah. Masyaallah. Terus wong lek ndonga kok ora dibarengi maca sholawat, moko dungane ora sampai nang Gusti Allah. Niki berkah sholawat iso dirasakno nang dunya. Insyaallah wong sing akeh maca sholawate bakal digampangno urusane kalian Allah Subhanahu wa taala. Terus berkah sholawat niku saged dirasakno benjing wonten ing alam kubur. Enten kisah yang ditulis di dalam kitab Ad-Durrul Mandud, karya daripada Ibnul Qayyim napa? Al-Haytami, Imam Al-Haytami, Ibnu Hajar Al-Haytami, seorang pakar fikih. Ditulis ten kene kitab sing jenenge Ad-Durrul Mandud, bahwa ada seorang ibu niki ditinggal mati anaknya. Ana ibu anake wedok mati. Wis suwe. Terus si ibu ini merasa kangen dengan putrinya yang sudah meninggal. Lajeng si ibu ini matur datang gurune yaitu Syekh Hasan Al-Basri. Ya Syekh, saya ini punya anak namun sudah meninggal lama sekali dan saya kangen sekali dengan putri saya itu. Mohon saya diajari amalan yang bisa bertemu sekalipun dalam mimpi. Kalau kepingin sekali ngipi ketemu anak kula, akhirnya diajarilah amalan kaifiyah membaca sholawat ditujukan kepada putrinya. Selang beberapa malam akhirnya ternyata mimpi si ibu itu, mimpi ketemu ambek anaknya. Tapi apa yang dialami anaknya? Anak nang kuburan disiksa. Dalam mimpinya anak ini wau dikai kelambinya itu kok geni. Gulune niku dicancang karo rantai geni. Sikile karo dicancang karo geni. Sedih ibuke, langsung tangi jekekal nangis. Langsung di pagi harinya menemui Syekh Hasan Al-Basri. Ya Syekh, saya sudah bertemu dengan anak saya dalam mimpi tadi malam, tapi saya sedih sekali wahai Syekh. Ternyata dalam mimpi saya anak saya itu disiksa oleh Allah Subhanahu wa taala. Ngoten. Ya napa carane Syekh saged ngringanno siksane anak kula niku wau? Ya beramal soleh, kan pahalanya kirim ke anak sampean. Kemudian selang beberapa hari ternyata ganti sing ngimpi niki Syekh
Hasan Al-Basri. Syekh Hasan Al-Basri ngimpi ketemu seorang perempuan cantik, diberi jubah kebesaran oleh Allah, diberi mahkota kebesaran, terus didudukkan di kursi sofa yang indah seperti pengantin. Terus Syekh Hasan Al-Basri ditanya, disopo, wahai Syekh, kenalkah engkau denganku? Enggak, aku enggak kenal. Aku ini putrinya seorang ibu yang engkau ajari agar bisa bermimpi ketemu aku. Loh, keadaan sampean kok sekarang berubah? Kata ibu sampean dalam mimpinya sampean itu disiksa, diberi baju dari api, diikat dari rantai api, nelongso ibu sampean. Tapi sekarang kok sampean dalam keadaan kenikmatan yang luar biasa. Ya Syekh, begini ceritanya. Kami di alam kubur jumlah kami itu 70.000 orang mayit. Kemudian ada seorang soleh, seorang yang dekat dengan Allah lewat di makam kami, dan orang soleh itu membaca sholawat kepada Rasulullah, dan pahala sholawatnya itu dihadiahkan kepada kami ahli kubur, dan sholawatnya diterima oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan kami semua yang berjumlah 70.000 orang itu dijauhkan dari siksa berkah daripada sholawat orang soleh itu. Masya Allah. Mungkin ada yang ngomong, lo iku lak ngimpi. Perlu kita ingat bahwa ada kaidah di dalam syariat kita, ru'yatus soleh fil manam ru'yatun shodiqoh. Mimpinya orang soleh, mimpinya orang yang dekat dengan Allah itu adalah mimpi yang nyata, itu adalah mimpi yang benar, bukan halusinasi, bukan. Ingatkah kita dengan kejadian para nabi? Contoh Nabi Ibrahim diberi wahyu oleh Allah, disuruh membelai Nabi Ismail, dikongkon nyembelai Nabi Ismail lewat apa? Lewat mimpi. Nabi-nabi dahulu begitu juga. Di zaman umat Nabi Muhammad SAW, mimpinya orang soleh, mimpi wong sing idam mbek Gusti Allah, pemane mimpine Syekh Hasan Al-Basri, seorang waliullah besar, maka itu adalah mimpi yang nyata. Ngoten nggih. Jadi Masya Allah, keberkahan daripada sholawat sampai wong sak kuburan sing jumlah pinten 70.000 diangkat siksanya oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, gara-gara sholawate wong soleh sing diterima oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Masih di dalam kitab Ad-Durrul Mandud karya daripada Ibnu Hajar Al-Haytami, disebutkan satu riwayat Abdullah bin Umar, sahabat Umar, khalifah kedua setelah Abu Bakar, punya anak namanya Abdullah bin Umar. Ini meriwayatkan yang tertulis di dalam kitab Ad-Durrul Mandud karya daripada Ibnu Hajar Al-Haytami, bahwa Nabi Adam alaihi salam kelak di mahsyar niku diberi tempat yang khusus oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Nabi Adam Abul Bashar, bapak menungso, niku dideleh di suatu tempat tersendiri pakai 2 baju hijau, dalam riwayatnya nonton. Terus melihat manusia sedang dihisab, melihat manusia sedang ditimbang, melihat manusia sedang digiring ke surga, ada yang digiring ke neraka. Tiba-tiba ada salah satu daripada umat Nabi Muhammad SAW niki digiring datang neraka. Dah Nabi Adam alaihissalam mirsani, langsung bengok-bengok nyeluk Kanjeng Nabi, ya Ahmad, ya Muhammad, ngono. Kanjeng Nabi celuk. Tadi salah siji nama daripada Muhammad adalah Ahmad. Dijawab kalian Kanjeng Nabi, labbaik ya Abul Bashar. Nggih wonten napa bapak menungso? Iko lho sampean delok
umat sampean niku lho digiring nang neraka kok lho. Sampean parani, sampean cegah. Kanjeng Nabi tergopoh-gopoh ngedat malaikat sing giring umat Kanjeng Nabi ape digawa nang neraka. Didat dindek, he malaikat mandeka sampean. Tolong wong iku culno napa jawi malaikat. Wahai Rasulullah, saya ini adalah makhluk Allah yang tegas, yang keras. Makhluk Allah yang amanah, tidak akan pernah menyelisih perintah Allah Subhanahu wa taala. Saya disuruh giring orang ini ke neraka, ya saya giring. Saya tidak ada ingkar. Tidak akan mengkhianati Allah Subhanahu wa taala. Langsung Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam madhep datang Allah Subhanahu wa taala. Ya Rabb, Engkau telah berjanji kepadaku wahai ya Rabb, bahwa Engkau tidak akan pernah mengecewakan aku mengenai umat-umatku. Tolong wahai ya Rabb, orang itu jangan digiring ke neraka. Terus Allah Subhanahu wa taala dawuh datang malaikat, malaikat turutono karepe Muhammad. Akhirnya wong sing digiring ten neraka niku wau dibalekno ambek malaikat. Dibalekno ten pundi? Ten mizan. Timbangan amal baik dan buruk. Ditimbang maneh ambek malaikat. Ditimbang ternyata bener abotan amal maksiate tinimbang saking amal soleh. Layak untuk diantarkan ke neraka. Namun apa yang terjadi? Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mengeluarkan bitokoh baidok tokok njero jubai. Njero jubai ngeten iki ternyata Kanjeng Nabi mengeluarkan kartu putih. Kartu putih itu ditaruh di atas mizan bagian kanan, di atasnya amal soleh, langsung sakal amal soleh langsung luwih abot. Seweneng tiang niku wau. Saking senenge juwerit langsung marani Kanjeng Nabi. Gak ngerti lek niku Kanjeng Nabi. Wahai Tuhan, panjenengan niki sinten? Kok saged jenengan menapa ndeleh kertas nang ndukur amal saleh kula, langsung amal saleh kula luwih abot tinimbang saking amal maksiat kula. Sinten panjenengan niki? Ana Muhammad nabiyuka, aku iki Muhammad nabimu. Langsung tersungkur tiang niku wau, tersungkur langsung ngambung sikile Kanjeng Nabi. Ya Rasulullah, napa sing sampean deleh ten kene amal timbangan kula sing saya niku wau? Napa terus Kanjeng Nabi? Iku buku catatan sholawatmu pada waktu kamu berada di dunia. Masya Allah, ternyata Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nyimpen sholawate umate satu persatu. Sapa sing sholawat maka langsung sholawate niku dadi bitokoh baidok niku wau, kartu putih niku wau. Semakin banyak sholawat kita maka bitokoh baidok atau kertas putih niku wau tambah mandi. Ngoten nggih, dados sholawat dateng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku saged dirasakno berkah ana nang donya. Urip bakal gampang urusane kelawan ngakehno sholawat. Terus saged dirasakno nalikane wonten ing alam kubur. Iso ndadekno wong niku dintas saka siksane Allah Subhanahu wa taala. Terus nggih saged dirasakno benjing wonten ing dina kiamat. Ya niku sing dijenengno syafaatul a'dham utawa syafaatul udmah. Syafaat sing gede saking Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan gene surat Yusuf niku laqad kana fi qasasihim ibratul liulil albab. Sungguh pada kisah-kisah orang soleh ini kulang cerita toh kisah. Enten ibroh, ada pelajaran, ada pengajaran liulil albab bagi orang-orang yang punya akal. Mugi-mugi kisah yang kita
sampaikan niku wau dados pengajaran, dados motivasi kita tambah cinta dhateng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sehingga kita saged membuktikannya dengan ngatah-ngatahno sholawat dhateng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin Allahumma